King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pagmasusyan taya ngening Domingo, ing ka-25 Domingo king karaniwan a panaun. At ban kanita maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting banal a misteryo, ganakan tala't sisian ding agawa tang kasalanan, at anyawaran tamu ing maragul nang kapatawaran at pakalulu ning Dios. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu, kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagdamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu, kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Gloria in excelsis Deo. Kapayapan karing tau keng kaluguran, ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing tau keng kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, aligayan da ka, Ginu, at sasamban da ka, pasalamatan da ka, uli ning maula mung ligaya. Ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing tau keng kaluguran. Ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing tau keng kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ing sablang yuyutus mu, mumuli ngan king lugud mi keka, at karing kalupa ming tau. Pagkalub mu sana kekami, ing apakiabutan ming miras king bie alang angga, king kapamilatan ning kapamintuan mi king kaburian mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ding talapangingkil buis ampong makasalanan, pawalangan pa silapit karin bang makiramdam king tuturu na. Ay, aliwa pu ini, Among. Ay, ini pu. Pamamasang ibat king libru nang propeta Amos. Makiramdam kayu kaniti, ikayung dadarawak karing taung lipit at bisang sumupil pakakalulung memalen. Ikayung sasabing bakit, e pa kaya milabas ing bayung bulan? Ba na keng makapamisan mais, bang e kaya kami milabas king Sabat? Ba mi nang apisali ing tribu mi? Kanita, king pangabawas mi king takal, king pamipaitas king alaga na ning pilak, king pamamirait mi at pamanangin karing timbangan. Saluan mi la ring pilak ding kalulu, at alimbayan mi la ding lipit king alagang kaparis da sandalya, at pamipasali para king sepu ning trigu. Ing Ginu susumpa ya king pamaragul kang Jacob. Kapilan man, e ku kalingwan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, Domingo ning karaniwa at panaun, tutuki tamu pu. Purian ya ing Ginu, babangun na ding kalulu. Purian ya ing Ginu, babangun na ding kalulu. Purian Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kang Timoteo. Mumunang dili, uli nita panagkat kung sukat lang iyampang ding kayadwanan, panalangin, pamamilatan, at kapasalamatan para karing sabla, para karing ari, at para karing sablang tatalan katungkulan. Ban kanita, mikatahimik at payapa tamung pamibie-bie. Mipnung kabanalan at kagalangan king sablang paralan. Iti mayap at binang makatula king Dios a Talapagligtas tamu, a magnasa king kaligtasan da ring sablang tau at king ganap a pamangilala ra king katutuan. Uling atin metung mung Dios, at atin metung mung talapamilatan king Dios at karing tau, i Kristo Jesus. A metung a tau, mismu a midaun king sarili na anting sakripisyung pamanatbus karing sablang tau. Ya ing katibayan a binye ning Dios king karampatan a panaun, king ya buri na lang mikabus ding sablang tau. At aku mitulduan kung maging apostol at talapagbandu kaniti, at maging metung a talaturu ning kasalpantayanan at ning katutuan, a iti karing Hentil. E ku maglaram, ing katutuan ya ing sasabian ku, inya king balang lugal, buri ku ding lalaki manalangin la. Lalaking tapat a lub, makapitas karing gamat da king pamanalangin, alang kamua at alang sigalutan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ganakan yu nung nu anti ing kalam a lub a pepakit ning Ginu tamung Jesucristo, nung makananu yang pepailuka alang-alang kekayu, bista man mabandi ya, ban kanita ing kaluka na, ikayu naman papalyarian na kayung mibandi. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Sinabi nang Jesus karing kayang alagad, kanitang misan, ating metung a makwaltang makimetung a katiwala. Simbung da king ing pibandian na, paniran na mu ning katiwala, inya pepaus ne, at kitang na keya, nanu ing abalitan ku tungkul keka? Munye kang kuenta kanaku tungkul king kekang pamanibala king pibandian ku, uling e na ka malyaring maging katiwala ku. Ngana ning katiwala king sarili na, lalako na naku ning panginuan ku king pangakatiwala. Nanu ing daptan ku? E ku agyung sarul, makarine naman nung magpalimus ku. A, balu ku na ing daptan ku. Milako ku man king obra, atin namang tanggap kanaku karing pibale-bale ra. Tunggal-tunggal nong pepayaus ding makiutang king kayang panginuan. Kitnang ne ing minuna, "Nu anti ing utang mu king kakung panginuan?" Pekibat na, "Dinalan a dram a larung olibo." Ngana ning katiwala, "O ini ing kasulatan ning utang mu, lukluk ka at gawan meng 50. Mamalagwa ka." Kitnan ne ing kadua, "Ika, nu anti ing utang mu?" Pekibat na, "Dinalan a kaban a trigo." Ngana ning katiwala, "O ini ing kasulatan ning utang mu, 80 ing isulat mu." Pinuri ne ning panginuan ing mapamirayit a katiwala, uli na ning pepakit nang katosuan, uling maigit la katalinuan ding taung makayatu king pamakiabe ra karing kapara rang tau kesa karing taung maka-Dios. At sindu nang Jesus ing pamagsalita na, "Inya sasabian ku kekayu, gamitan ya king pamakikaluguran ing pibandian keti king yatu. Magisan man iti, matanggap na ko man king tuknangan a alang angga. Ing tapat king malating bage a mipagkatiwala keya, tapat ya naman karing mangaragul a bage a mipagkatiwala keya. Ing e mu apaniwalan king malating bage, e mu ya naman apaniwalan king mangaragul a bage. Nung e ko apagkatiwalan king pibandian ning yatu, ninu ing magkatiwala kekayu king tune pibandian? At nung e ra ko apagkatiwalan king pibandian ding aliwa, ninu ing munye kekayu king tune mangaintulid kekayu? Alang ipus a makasuyung aduang panginuan, uling pikasama ne ing metung at luguran ne ing kadua, maging tapat ya king metung at umisan ne ing kadua. E kayu makasuyung agnan king Dios at king pibandian." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekongan. Makibati yu pu reng kasiping yu. Mayap a sisilim. Mayap a sisilim pu. Atyu tamu king 25 Domingo ning karaniwan a panaun. At makanyan mu naman karin king EDSA, ngeni, anang karakal a taung mitipun-tipun. Bakit? Ating fiesta? Nanu pung atin? Ating rally. Trillion peso. Anya pu lagi ing rally? Trillion peso March. Trillion Peso March. A day of prayer and accountability. Inorganisa de ding miyayaliwang tau, king pisamban ding Protestante, itamu, ding miyayaliwang NGO. Bakit? Ot mikakarali? Kasi, ot pu mikakarali? Ot magrali la reng tau? Ot mitipun-tipun la karin? Bakit? Kasi dakal a kurakut. Ating korupsyun. We are flooded by corrupt people. O, yan pu ing gagawan tamu. We need action, ngara. We need to pray for them so that they may become accountable with what they are doing bad. Uling ing korupsyun, manyira ya. At pauli ning korupsyun a gewa da reting tau, ninu pung mituran? Ninung menasakit? Itamu. Anggang ngeni, makalbug. Karin king Malolos, makalbug pa kanu. Atin pung sinimba nandin, taga Malolos la, nanding alas 6 ning abak. Lubug pa pu ba sa inyo? Opo, lubug pa hanggang ngayon. Lubug na nga sa tubig, baha, lubug pa sa utang, lubog pa sa mga korap na tao ang bansa, kasakit. Dimdam tamu king kaduang pamamasa ibat king sulat nang San Pablo kang Timoteo. Nanu kanung sasabian nang Pablo kang Timoteo? Agkatan no reng tau, nanung gawan da? Mangadi. Mangadi la kanu. Para kaninu? Para kareng sablang tau, lalu na kareng ari ampo reng atyu keng upaya. Pray for kings and for those who hold power. Pangadi ta la kanu ding tatalan upaya. Para kanu nanu? Para, nanung sabi nang San Pablo? Ban mibie-bie tang tahimik at payapa, mataimtim at ating kabanalan. Ban kanita, mibie-bie tamung king katahimikan, king kapayapan, king kayapan, king kabanalan. Mekad daramdaman ye pu siguru pane i Apung Dong, i Bishop Dong. Pray for, nanu sasabian na? Pray for, pray for me, ngana. Pangadi yu ku. Bakit? I Apung Dong, yang kekatamung pekabuntuk, pekatatang keni king arkidiosesis. Pangadi yu ku, ngana, ban kanita, e ku milisya king dalan papunta king Ginu. Uling potang milisya ku king dalan, ngana, ninu ing manasakit, ninu ing mituran, ninu ing malili? Itamu. Potang melili ing buntuk, tuki ya ing katawan, malili la naman. Who will suffer? Itamu. Nya pin taka panabilin nang Apung Dong, pangadi yu ku, pangadi yu la reng pari. Ban kanita, e la malili king dalan papunta king katutuan, papunta king ustu, papunta king katapatan. That's why Paul is asking the people, "Pray for those in power." Uling potang mitopak la ren, tinopak la, ninu ing mituran? Itamu. O, yan ing daranasan ta ngeni. Binoto yu kasi. Binoto ta la kasi. Nya pin kailangan ta lang pangadi. Ban kanita, manatili la ketang ustu. Ban kanita, e la naman malili. Uling potang tinopak la ren, siguradu itamu ing manasakit, itamu ing mituran. That's why we need to pray for them. People there in EDSA are gathering today for a day of prayer for these people, for our leaders. Uling dakal manabusu king nanu ing mipagkatiwala karela. Akakalingwan da, katiwala la mu. Kalupa ing dimdam tamu king mebasang ebanghelyu. Atin kanung katiwala, kinorap na. He corrupted the wealth of his master. Penira na ing mipagkatiwala kaya. Kaya ing pibandian, kaya ing pibandian a penira na? Ali, ketang kayang kanginuan. Makanyan mu naman, kareting taung dininan tang upaya. Pigkatiwala tamu ing upaya karela, ban kanita, nanu sanang asahan tamu? Ing saupan da katamu. Pero baligtad, nang gewa da, penira da katamu, penira da ing pigkatiwala tamu karela. Very far from what the Lord Jesus Christ is teaching us, to become good stewards, maging mangayap a katiwala. Uling ing pagkalub na kekatamu ning Apung Ginu, e kekatamu, nune kayapa mu rin, panibala na katamu mu kaniti, para king ikakayap tamu at ikabanal ning balang metung kekatamu. Pray for those in power and authority. Ban kanita, mipamasalan lang pasibayu, e karela ing upayang mibie karela, nune mipagkatiwalan la mu. Itamu ngan, mipagkatiwalan ta ngan kareng miyayaliwang bage. Nya pangadi tamu naman ing balang metung kekatamu. Pero mas pangadi ta la siguru deting mamuntukan kareng balen tamu king kekatang bansa. Ban kanita pane dang agaganaka king katiwala ta la. Pauli na ning upayang pigkalub tamu karela. Makapakaili pin, ne? Uling atin ku pung akakwentuhan, king karakal da kanu reng perang pemulsa da deting mialiwang pulitiku, agyang kanung ing apu ra, ne wari, atin pung apu king talampakan, atin apu king, nanu pa, apu king, angga yang tod, apu king singit, agyang kanung pati ing apu da king pitaklan, makinabang karetang perang kinua ra. So bad for us. That's why we need to pray for them. Agyang e ta makapunta karin king EDSA, maglakad, makiabeng mangadi karin, keni ta namu pangadi ta la. At sana e mu ngeni, nune aldo-aldo ta lang iyabe kareng kekatang panalangin. Ban kanita, manatili la king ustu, king mayap, king katutuan, uling ing mipagkatiwala karela, sana gamitan de para king ikakayap at ikapagpabanal ning balang metung kekatamu. Balu yu pu reng korap a tau, they are very eager to corrupt others as well. Excited lang mag-corrupt, aliwang tau mu naman manyira. Dimdam yu keng mumunang pamamasa, ibat kang Amos. Neng kanung korap a tau, buri da manyira la namang kalupa dang tau. E tamu pu paburen ita. Mangadi tamu para karela. Nya pin ngeni, king katahimikan, agkatan da kayu pu king mapilan a penandit, pangadi ta la. Ngeni abe-abe tang ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan, itamu ngan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang abugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, taimtim tang manalangin king Dios Ibpang mayupaya, ngening iya, buri na lang mikabus ding sablang tau at miyaslagan king sala ning katutuan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king Santa Iglesia, ban maging metung yang susuyung iglesia, at metung a iglesia ring kalulu, a patutu king kayapan a lub ning Dios, anting metung a mabie talimhaga ning pamirakayan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing ating responsibilidad king politika, finansya, at ekonomiya, ban ing katuliran at malasakit king ikakayap ding sabla yang mantabe king karelang desisyun at pangimut, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing mabibie kapamilatan ning obra ring karelang gamat, ban ding kapararang tau, kilalanan da ing karelang dangal at ing kasuyuan a yayampang da karing sabla, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing kalulu, ring malalawe mababa, ring dimut a pangayugne karing pibandian ning yatu, ban tanggapan da ing matamparang dake, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing komunidad tang Kristiano, ban mikakatuliran busal tamu a malalam at malasakit para king ikatula ning balang metung, ban ing kasakiman munye dalan king pamirakayan at ing dirya king malugud a pamanyuyu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Malugud mu sanang tingiran, O Ginu, ing panalangin mi, at pakiramdaman ing panalangin da ring kaklis pasaup keka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O banal a Ibpa, malugud mu la sanang tanggapan ding ain a yayampang ning balayan mu, ban ing ipawaga ra king kasalpantayanan mi, makilala karing banal a sakramentu mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin, karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Keka kami mabibie, kikimut ampon manatili, at king pamibie-bie mi keti pa king yatu, e mu ing lugud mu yang tatakman mi aldo-aldo, nune ngeni pa, miririnan kami naman waga tungkul king bie alang angga. Ngening atyu na la kekami ring pekamumunang bunga na ning Espiritu a pepasubling mebie kang Jesus. Panaligan mi, king ing misteryo ning pangakabus, maging kekami yang alang kayangganan. Uli nita, pasalamatan da ka, at kambe ra ding anghel, papasyag ming parangal keka, at ngaming ngan pupuri. Ipnu ing banua at ing yatu ing kekang ligaya. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Banya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinau ning bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, dinuang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, mangan kayu kaniti, iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, minum kayu kaniti, iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, Florentino ing Obispo mi, Pasiano, kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, ya mung Elo ing kekaming kura paroko, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Amen, amen. Ngeni anting metung a pamilya, maus tamu king Ibpa tamu, karing amanung tiru na ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. At ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios, Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari, angga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni yampang tamu king balang metung ing waga ning kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, antabayanan mu kami king e kukupas mung kasaupan, ikaming birian mung masese king banal mung sakramento, ban king misa at king pamibie-bie mi, kamtan mi ing bubunga na ning pamangabus mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saguli. Atin tamu pung second collection. At iting second collection makaparikil ya pu para karing indigenous people and for the Veritas Mass Media. Deng pung akolekta tamu, miparalala king CBCP Commission on Indigenous People at keng pung Veritas Mass Media. Kaybat pu, ing kekatamu pung parish financial report for the month of August, ini pu ing summary na. Atin tamu pung total collection, 762,746 pesos point 10 centavos. Ating expenses tamu pu, 672,276 pesos and 62 centavos. Ating sobra, keta pung total collection tamu, 90,469 pesos point 48 centavos. Ating total cash tamu pu keng bangku, 4,768,068 pesos point 88 centavos. Dakal pung dakal a salamat. Talakad tamu pu. Makananu tala ngan saupan dening mamuntukan tamu? Saupan tala kapamilatan ning panalangin. Ban kanita pane dang agaganaka at e da kakalingwan ing katiwala la, ing katiwala tamu ngan. At sana gamitan da iting mipagkatiwala karela king kayapan, kapayapan, at kabanalan ning balang metung kekatamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu tingatan ning lubus mayupayang Dios, ambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Midaun ne ing misa, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu.